Evangeli ngokubhalwa Luka isahluko 23 sifunda ke navesi yama-34 bantu basihloko esithi ukubethelela emnqamlezweni. Wathi ke uYesu bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Mongameli leParlamente livumele intsumba nditsho ndithi nqangi lenziba zayo silapha kule ndaba uNtsumba ebethetha ngayo umiswe lo mthi wehlazo. Kulo mthi wehlazo bashumayeli kukho uYesu kulo mnqamlezo sithetha ngawo. uYesu ubethelelwe ngezikhonkwane kwizandla zosibili kule mnqamlezo yaye nenyawo zakhe zibethelelwe kulo mnqamlezo. uYesu uthe nca kulo mnqamlezo liyavuza igazi ngeli xesha uYesu ekulo mnqamlezo. Ngaphansi kulo mnqamlezo kukho abantu abaninzi abangaphansi kwalo mnqamlezo. Bese kuthethiwe ke kwathiwa kukho namadolo, abantu abanobuchule ne-expert abenza into abayiqhelileyo yento yokuba kule ndaba, because yintaba lena ekwakukhonywa kuyo abantu sebeyiqhelile le nto yaye akusekho nento kubo abayifilishayo xa kukhonywe umntu kuyo le ndaba. Balapha phantsi kwamnqamlezo, phantsi kwalo mnqamlezo kukho ikhrawudi, ngoba kukho abantu abebelandela njengoba uYesu ebesisiwa kulo mnqamlezo, yobethelelwa kulo mnqamlezo. Balapha abo bantu. Kukho abantu ababebukele enkambi ngela xesha lamatyala ekuxoxwa ngoYesu kweza nkundla. Mandiyithethe into yokuba abantu ababexoxa apha la matyala, aba bantu bahlanu noNtsumba, njengokuba bemila apha bawenza lula umsebenzi wabo. Ngoba uNtsumba uyithethile into yokuba igazi lakhe mabe phezu kwethu. Ngoku njengoba ebebethelelwe emnqamlezweni kukho into endibhidayo apha kweli lizwi. Mhlawumbi mfowethu umntu ungasincedisa kule nto, ngoba into endiyaziyo mna yento yokuba xa usekhoti kusithiwa ekhoti i-finding not guilty, akukho sentence kuloo nto xa kusithiwa akufumanekanga tyala. Kodwa kukho umahluko apha. Lo mntu ungafunyanwanga tyala kuye ugwetywa isigwebo sento yokuba makabulawe. Kodwa njengokuba ekhonywe kulo mnqamlezo uthetha amazwi angaqalekisiyo, ngoba njengokuba ekhonywe apha emnqamlezweni wathetha la mazwi, wathi bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Phambi kwanto yokuba ke ndihlale phantsi zimbini qha izinto endifuna ukuthetha ngazo. Ndifuna into yokuba khe ndiyigqwethe ngoku ndithi kuba abayazi into abayenzayo, ngoba ndiphithwe yiloo nto. Ngento yokuba aba bantu bayiplanile le nto yaye bayiklabile bamsa ezikhoti
into yokokuba uYesu uthatha isigqibo kodwa uYesu athethe le nto into yokokuba abayazi into abayenza kodwa ndithe ndisayicinga loo nto ndayazi into yokokuba uYesu kwasekuqaleni ikhona imishini yezulu eyithunyelelwe apha emhlabeni ekungenamntu phambi kwayo loo nto into yokokuba kwakumele into yokokuba igazi lakhe liphalale khona ukuze thina sisinde kwenzeka loo nto into yokokuba abayabalibele zimfeketho zasemhlabeni into yokokuba kubuza into yokokuba kuthiwa wayethe ungukumkani abizelwe kwaPilato kodwa into ayithethileyo uthi mabam ubukumkani asibobalanga ngoba abayazi le nto kudala uYesu ehamba uthathwa izinto njengoba hamba into endiyifumanisileyo into yokokuba uYesu lemane ezithethe ezi zinto and yaye njengoba ebezithethe yangathi umalema ndisiva ubaleka mbethe ethethe epalamente kuloo nto yakhe into bethanda uphakama wathi ubaleka mbethe ufanele because aku-understandi le nto ithethayo iphapha kuwo ngoba ayosayizi yakho yaye uYesu kwenzeka loo nto ngoba uthe ethetha nabafundi bakhe ebaqalela usukela ngozanto zoLazaro ngoba esithi uLazaro ulele wabhidakala Nikodimo watsho kuNikodimo engekangeni kuloo mnqonesi wathi kumele into yokokuba uzalwe ngokutsha wabuza into yokokuba wabuza imfeketho into yokokuba umntwana buyela njani isizalo sikamama wakhe wathi umfundisi ke ekutheni singayazi Batenzeka loo nto ngoku into yokokuba ufumanisa into yokokuba abantu abazazi ezi zinto kodwa uYesu wathi mabaqalelwe uba bayazi into abayenzayo. Soyeka ke ngoku uzonga baqolele ngoba abayazi into abayenzayo esazandla bezimane ziphilisa abantu ngoku sibethelelwe emnqamlezweni ngezikhonkwane njengoba ebemane sitsho esithi abantu mabasinde kodwa ngoku uYesu akakwazi ukuya kwezi ndawo. uYesu uxolele abantu ngoba waxolela umntu oyenedumbe wathi yomelela isono sakho sikolele. Uthi uYesu into yokokuba yomelela isono sakho sikolelwe sikolelwa nguye laa mntu wayenyembezi zakhe wasula iinyawo ngazo ngeenwele zakhe wathatha inkwenye ngento yokokuba isono sakho sikolele. Kodwa ngoku uYesu akwazi ukukolela ngoku uthi bawo bakolele. Ikhweshini into yokokuba utheni esithi bawo bakolele kodwa uyakwazi into yokokuba makakolele ngoba lilizwi lomthandazeli lilizwi lothando. Xa kulaa nto bendiyithetha ndisithi ndilishiya into yokokuba nithandane kodwa abantu abayazi babhidakala kodwa kuthiwa bawo baxolele ngoba uYesu xa exolela uxolela izono zakho zonke yaye uxolelo lwakhe alukho conditional alufani nolwethu yaye uxolelo lwakhe alukho partial. Uba bendinalo ithuba bendiyawuthetha izinto ezininzi zoxolo into bengento yoba ndithi uxolo lwakhe alukho partial. uStefano into yokokuba wathi nina xa ayequlutywa ngamatye uStefano elele phantsi kodwa uStefano endaweni into yokokuba aqale ngabantu into yokokuba makaxolelwe waqala ngaye wathi Nkosi wamkele umphefumlo wam. Akenzanga loo nto uYesu wathi Nkosi wamkele umphefumlo wam kodwa wathetha wathi awugqiba wathi wakuxolela abantu wathi esi isono usungasibeki phezu kwababa. Wathetha loo nto kodwa waxolela kodwa into endifuna ukuyithetha into yokokuba ubani apha kuthi onokuthi qulutywe ngamatye under the heap of stones kodwa athandazela into yokokuba aba bantu bamenza le nto
njengoyesu into yokoba makaxolele into endithetha yaqamente ndithi kuthi masifane njengoyesu masithi izinto esizenzayo siqalise uyesu kuzo zonke izinto yaye into endifuna ukuyithetha into yokoba uba ngaba sinakho sofumana sibulale ngoba uqolo lomntu ufumana into yokoba une-conditions into yokoba kuthiwe siyaxolela kodwa asilibali batsho abantu basemhlabeni kodwa into endifuna ukuyithetha into yokoba xolela masixolele kamente yasekhaya yaye kule nto yoluxolelo because into eziphidayo into yokoba thina oluxolo ndithetha ngalo siyazazi into yokoba amanye amaxesha sona babe ndinalo ithuba bendawukwazi into yokoba ndithi kuni uxolelo lukaThixo noxolelo lomntu ndithethe ngomahluko phakathi kwento God's forgiveness versus human forgiveness. Yitsho into yokoba bathina okanye bangaba we-understand le nto usubuze kuDavide xa wayesenza izinto ezininzi uye phaa kulaa Psalm 51 uva into yokoba uDavide uthini kumele into yokoba uvume ngenhliziyo yakho uvume nangomlomo into yokoba what is important ukuze ube kanti unoxolelwa that's repentance. Kumele into yokoba uguquke kumele into yokoba abantu ungababambi ngezinto abantu kumele into yokoba kumele into yokoba into endifuna ukuthetha kuthwalisa kango into yokoba kumele into yokoba ii-emotions zakho zolawulwa zii-feelings endaweni ye-faith nyanzelekile into yokoba mawulawulwa likholo otherwise ujonge ii-feelings you are going to have a problem. You are going to be controlled by emotions endaweni into yokoba ube objective and yaye ii-emotions ziingxaki zazi zingakufaka engxakini nawe. Don't be an emotional bookkeeper because if you're an emotional bookkeeper into yenzayo you keep track of all the offenses owakhe wazifumana zifake engxakini ezi offenses ungakwazi ukumuva kwenzeke lake bethetha kuphele apha ufone ne-TV ngoba into yenzekayo ngoba uthe u-TV phele i-TV iyawayibhisha kuba iphume esitishini esiphaqa ongenayo i-connection noThixo kumele into yokoba ngalo lonke ixesha uyirelisa because selekwenzeka into yokoba lo mntu umfumbeleyo akayazi noyazi into yokoba umfumbele lo mntu unegraji yakhe akayazi noyazi into yokoba unegraji kodwa wena sihlele umfumbile you cannot be released uvalele uxolelo lwakho baxolele ngoba yazi into abayenzayo Yesu Kristu. Amen.